Już tu dupca. Już się ten szaket se blyka ino, dobre? Witam was rozstojmili, ja się mianuję Niklaus, a was witam w następnym epizodzie Śląskich Słów na dziś. Z kuli tego jaki mamy czas, dzisiaj się pogodomy, porozprawiamy się o Halloween. A, czekajcie, halt, stop. Ja wiem, co są takie ludzie, co teraz pewnikiem będą gadać: Niklaus, Halloween, a co to pogańskie, to ze zachodu przyszło, my mamy swoje święta. Ja wam powiem ino tyle, ale Marzanna to żeś polą za bajtla, pra? Abo topił w glinioku, a pogański, germański Chrisbaum to mocie nagody, pra? Na kerym kety wieszocie i glaskule. Bez to nie lejcie się żurem, zdejcie spokój. Halloween. Co jest z tym Halloween związane? Ludzie się przeblykają za roztomajty jakieś beboki, szczygi, strachy, heksy. To jest na beispiel cowiek małpa. Po naszemu tak zwany cowiek afa. Go się każdy boi, to już jest marka wyrobiono. No ale co się tak głównie, co się wam tak najbardziej kojarzy z Halloween? Roski się wyforsztelujcie, ja wam dom chwila. Rozstojmili, sam mamy bania. Banie mamy maciupkie, mamy takie epne. To na GMO hodowane. Taki banie się wycino z wierchu tako dziura. Ten deklik się zdejmuje. Tam wszystko te miętkie, co mocie drin, się wyciąga, wydrylowywuje. Potem na ty banie możemy się namalować jakoś macha, jakoś tako afa straszno. Bierzemy coś ostrego, wyżynomy, potem rain wrażamy jakoś taką mało świeczka, zawieramy ten deklik, stawiamy i fertig. Czuję, że nie poradzicie. Dobre. I owom to pokorza. Dobra, rozstojmili, mamy sam banie, mamy sam taki flamaster. Jo na ty banie będę próbował zrobić tako afa, jak mam jako ten główny awatar kanału. O, sam wam to pokorza zaro. Sam muszę zaznaczyć, kaj to będziemy żnąć. O! Tak to by dażnął. Dobra, mamy coś takiego i jadymy. Pięknie. Rozstojmili pięknie. No i teraz musimy wyciągnąć wszystko to, co mamy drinno. Ja to będę wyciągał najlepszym narzędziem, znaczy ręką. Roski wycinamy tamacha. Kurde, jak na pierwszą bania to jeżech taki dumny. Zaraz się zdupia ze stołka. Dobre, co teraz robimy? Bierzemy się taką małą świeczkę, taki podgrzewasz, to się idzie, myślę, wszędzie pod cmentarzami kupić. Sztrahecle, łozwieromy. Teraz dzieci sprzed komputerów raus, bo będziecie iść ssać w nocy. Trzeba to tak wyrazić, co by się nie spolić. Zawieramy, tak co by spasowało. No i już żeśmy są czciciele szatana. Panie szatanie, mam sam do ciabania na śniadanie. Żartuję, co by nie było. Spamiętajcie, Marzanna. A Hasie wyciepujemy do Hasioka. Dobra, ja wam jeszcze troszkę pokażę, jak się fajniście przeblic. Wiecie, kto ja teraz jest? Ja jest demon bolszewizmu. Rote terror. Najgorsza zaraza ze wschodu. Jeszcze jest te łażenie za bombonami, nie? Łazicie po sąsiadach, podlazujecie pod dźwierza, klupiecie dup, albo dryndocie, nie? Sąsiad się wejrzy bez kuklok, a tam bebok. Łozwiero dźwierza, jak żeście są w Anglii, albo kajś tam w Ameryce, to się go do tak trick or treat. A jak żeście są sam u nos, dobry sąsiedzie, bum albo ci w dupia. Tela rozstojmili, poboznowaliśmy się, pogodaliśmy się.
Dziękuję wam pięknie za uwagę, mam nadzieję, coście ze mną miło spędzili czas. Jest tako fajnisto nowo opcję od YouTube'a. Patrzcie teraz. I widzicie tako ta macha mojo z kanału, nie? I jak się na ta macha najedzie, to jak ktoś jeszcze mi nie ustawił subskrypcję, to możecie to zrobić teraz. I tego ściuka tam, ty z do wierchu. To ja zdupią na nie szpory.